Okay, what's up, what's up, people? It is your boy, Robert Moore, aka Kala Kamwana ko Kambani. Na ũmũnthĩ twĩ kũndũ kwĩtawa Mũlolongo. Mũlolongo twĩ kyathĩnĩ kya mũndũ wĩtawa Fortune Mwikali, kana Fortune Mwikali wa Mũsyoka. Na iwe mwinĩte wathi wĩtawa Ngwangwa. Na yu, katika background mwatata kwĩw'a, imũkwĩw'a syĩndũ nzeo piũ, eh? Kwĩna kũndũ kũno kwĩna sanii. Na yu, twĩ o twavika vano na namba ũkomana na rafiki ũmwe wakwa wa vakuvĩ piũ wĩtawa Man Soja. Na yu nĩenda ũshabiki sitũ mũtũtetheesye kũthokya mũndũ wĩtawa Man Soja. Ĩkenda wĩse kwĩthĩa watũtavya ĩ, kyo ĩkya ũkĩ kũndũ kũno, na ĩkya ũkĩendee kũu. Ĩkalanya naitũ. Ĩkalanya naitũ piũ. Ũyũ Man Soja. Karibu sana. Kũno kwa studio sya Ekai Tũneene. Ekai Tũneene. Na no tũneena. Ĩ ma. Yu ũmũnthĩ nĩenda twĩthe tũũneena kuhusu kyathĩ kya mũndũ kwĩtwa Fortune Mwikali wa Mũsyoka. Fortune Mwikali wa Mũsyoka nũũ vala wĩ? Fortune Mwikali wa Mũsyoka. Ĩ ma. Nĩ mũnyanya wakwa wa vakuvĩ. Na nĩ vata nake. Nĩkwĩthĩwa nde kĩlasi. Kĩu kĩtumi nũkie kũũ. Nũndũ mwaona mũndũ ena kĩlasi, nakwa nĩnĩtheeangaa vaya nthĩ ũkethĩa tũiũkomana. Lakini nũndũ levels syake nũvangĩte ikoka nesa. Ũmũnthĩ naisye no nginya ngatonyelela kũu kwa Fortune. Nĩkenda twĩke maũnene ma Ngai. Ĩ kyaũ kĩtonya kwĩtha kĩendee kũno? No ũtavye, maybe camera shabiki waitũ atũtavye, amanye ĩ kyaũ kĩendee kũno. Okay, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩenda kũtavya mashambiki maitũ kũu kwĩna kyathĩ kĩnene. Kĩla kĩkwĩtwa Ngwangwa nĩ kya Fortune Mwikali. Nũkĩte launch wathi wake na in fact nĩw'o wa mbee. Ndaa launch. Yaani nĩyo launch ĩla ya mbee kabisa maishanĩ make. Na twinene ĩvinda yĩngĩ nĩ nake anambĩie enda kwĩw'a ũndũ aini mew'aa ew'a story na kwĩka nĩ kũ launch. Amanye kũ launch joy nĩ kyaũ. No ũmũnthĩ twĩvaa twĩ launch wathi wake ũkwĩtwa Ngwangwa. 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 Ngwangwa iwethiwe o twinĩa Ngwangwa na newie Ngwangwa ta wĩthaa ainĩte mũsyai wake. Ĩsyĩtwa kĩu ya Ngwangwa ĩ, we ũyĩeleawa ata? Ngwangwa nĩ Kĩkamba. No tondũ ũmwe ve mũndũ ũtonya enda akwendie mũno. Ũkethĩa mũndũ ũsu atakwonete. Ai, Roba, ndeũkoma. Yaani, ũsu Kĩkamba kĩtheu no asye, nye Roba nĩnamũtwie Ngwangwa. Ndiendaa kũkũna syĩndũ ingĩ syĩ kando ndamwene. Yaani, ndekala ũtene mũndũ ũyũ. Nĩkwĩtha mũndũ nũmbĩkaa maũnene sana. That's why wĩw'aa Ngwangwa, yaani, nĩ mũndũ wa kĩtumi na wa vata. Yes. Kwoou Ngwangwa ĩmaanishaa mũndũ waku wa vakuvĩ, mũndũ wa kĩtumi. Mũnyanya wa kĩtumi. Nake Ngwangwa wĩsĩ nake, yake nĩ kyaũ? Inya wake. Oh, Ngwangwa wa mũndũ kwĩtwa Fortune Mwikali nĩ inyake. Inya wake, wake nũndũ wamũetie kũu ĩũlũ wa nthĩ. Kwoou no nginya akasya, "Mami, wandie Ngwangwa. Wanzũvĩa nĩ mwana mũnini. Wambĩka maũndũ, yaani ona mũndũ ũngĩ ũte mũnana, ũtambĩka." Na ĩndĩ yu, nĩkyo kĩtumi ũkwĩw'a Ngwangwa. We ndekala ate na inya. Ona wamũisya vala ũilye. E vakuvĩ na inya. E vakuvĩ na inyake. E vakuvĩ na inyake. No tũkĩtha twĩlika kũla tũmanye, wĩse kwĩthĩa nĩ twamũmanza vala wĩlye. Na yu, o tuendee na maybe o discuss kasyĩtwa kau ka Ngwangwa. Ve shabiki witũ ũtonya kwĩtha ũkũkũlya ĩ, Ngwangwa waku nũũ? Yaani nakwa nenda ũkwĩa Ngwangwa wakwa nĩ my dear wakwa ũla wambĩkĩie ĩno. Nĩ na Ngwangwa ndiĩte vaa nyũmba. Kĩveti. Ĩĩ. Na mĩtũkĩ nĩĩkwatya o naku no wenda ũtw'ĩkĩthw'a Ngwangwa nesa. Kwoou Ngwangwa yakwa, nye nĩ nayo nĩmĩtiĩte, namĩtia nyũmba. Lakini no ngũmĩlatye. Ĩĩ, nĩ kenda wĩthĩwe tũendee na ũkwangwa Ngwangwa na nesa vyũ. Kwoou Ngwangwa waku. Na ĩndĩ ve nyinya wakwa pia. Ve nyinya wakwa pia. No Ngwangwa yakwa na dad. Kabisa. Nini ndio tavya mashabiki ala ma Fortune matonya kwĩtha me ngalĩko ino sya, kũno kwĩtawa ata? Kũu kwĩtawa Mũlolongo. Mũlolongo. Yes. Nyie ndo mathokie. Mashabiki ala mwĩvangĩte kũka kyathĩnĩ kya Fortune. Ũkwĩ kyathĩnĩ kya mbĩie wethukĩsya background. Kĩla wĩ area ĩno ya Mũlolongo nenda ũkwĩa atĩĩ, mũnyanya wa Semba. Kũĩ kusũie, ndĩsĩ wĩkala vaa. Na nĩnũmantha vandũ akekwatĩĩsya. Nũndũ vaa mwana twĩ naw'o mũnene mũno sana wa andũ. Ona no twĩkĩe TV kũu upper rooms. Upper rooms. Makeloelaa kũu. Kũu ũmũnthĩ, kyathĩ nĩ kĩnene. Kĩla wĩ ngalĩko sya Kitengela, kĩla wĩ ngalĩko sya Cabanas, Pipeline, na Road Center, Mũlolongo w'onthe, tafadhali. Nĩnaũthokya. Osa mwanya, ũvike vaa. Na wavika, ũyasya Meshman Soldier akwĩa kana ve kyathĩ kĩnene. Ala nĩ mashambiki makwa. Nĩnamathokya vaa. Ona maromba. By the way, ala maeka itũneene, tafadhali ona yu, nĩnamũthokya kyathĩnĩ kĩĩ. Ũmũnthĩ nĩ kyathĩ kĩnene sana. Kĩyaoneka. Kĩyaoneka. Nũndũ mara maingĩ wĩthĩaa aini ma gospel twĩlaũkĩa kũya makanisanĩ. Lakini ũmũnthĩ twooka vaa 3Ds. Na kyathĩ kĩnene. Na yu o katika poster tũtiye twona kwĩna aini aingĩ piũ matonya kwĩtha makũka. Twona mũndũ ũkwĩtwa Mashimo. Mashimo Maima. Mashimo ĩlũke around. Wasisya nthĩnĩ wa poster. Ona aini aingĩ ala me postanĩ, ona angĩ mate postanĩ, nĩmavikie. Ala mũmew'aa, ala mũtaamona, onthe mavikie. Na ĩndĩ mũthanyanĩ wa vaya tũiminĩĩa, o ũmũnthĩ tũiminĩĩa vaya. Ve kĩndũ kĩtawa nĩ mũkamba kwĩnĩkĩlĩĩla ngoyo. Twĩtha tũyĩnĩkĩlĩĩla ngoyo na mwini wĩ nguma nthĩnĩ wa ũkamba. Nĩw'aa aingĩ maimwĩta Maima. Nyie nĩmwĩtaa Alphonse. By the way, nĩ wa ngalĩko sya kwitũ. Nĩ wa Kĩthũngũla, lakini nĩ Kĩvondo, tũtianĩaa o nzĩanĩ vanini. Lakini kĩveti kyakwa vala kyumĩte, o mathengeanĩe. Kwoou ũmũnthĩ, mawĩonĩ, ala mwĩnĩkĩlĩĩlaa ngoyo. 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 Si ngoyo ĩ kyaũ? Ngoyo. Shabiki wa ĩno tũkaelesya ngoyo nĩ kyaũ? Shabiki, ngoyo nũmĩsĩ nyaũ? Ngoyo nĩ kala kamũyo kethĩawa vaya ka mwĩso kana waona nzũkĩ ĩnĩlaũya mawa. Kamũyo kethĩawa ke mũyo sana. Kethĩawa kaimena. Ũu nĩko kethĩawa kaiĩnĩkĩlĩĩlwa naki. Yes. Kwoou, shabiki ma, ekai tũneene na shabiki ma mũndũ kwĩtwa Fortune Mwikali. Ũmũnthĩ kwĩna ngwangwa vandũ vetawa 3Ds Hotel Mlolongo. Na nũkũkĩta kũndikanyĩka Mashimo, ĩkenaweza kwĩthĩwa twamantha Mashimo, na tũmũmanthĩa mũndũ kwĩtwa Fortune Mwikali. Nĩ na mũndũ kwĩtwa Man Soldier. Na Man Soldier no twĩtha tũimũmantha kenda no tũmĩkĩsye ũmũnthĩ, nĩtwamanya ngwangwa wake na nĩtwamwona. Ĩkenaweza kwĩthĩa nĩ wa witness. Mwa, yake nĩ mũvea mũno, mwa. Karibu sana, mwa. Haya, haya. So, shabiki witũ, twĩna kũndũ 3Ds Hotel. 3Ds Hotel, kĩkalĩ kya mũndũ wĩtawa Fortune Mwikali. Na wacha katika background, nĩkwĩw'a kwĩna maũndũ maseo kũu, kũu nĩ vala tũkuĩte kũu. Ndio, ndio. Yes, shabiki witũ, otolo nĩnĩtavisye ũmũnthĩ kwĩ kũndũ Mlolongo, nĩw'o kũkwĩtwa 3D Hotels. Na wasisya katika background, nũkwona mũndũ kwĩtwa, twĩna aini aingĩ piũ no, na no ũsisye, ve mũndũ wĩtawa Mashimo. Na yu, o shabiki witũ, mũndũ ũkwĩtwa Mashimo, kana Alphonse Kioko, nĩwavika, AKA Mashimo, na no tũkwĩtha tũimũmantha briefly, kenda wĩse kwĩthĩa watũtavya oka kwĩka ata kũno kwa ngwangwa. Na yu vano, nĩna mũndũ ũkwĩtwa Esther Kamana. Esther, mbokethya mashabiki maitũ mũno ma Ekai Tũneene na mashabiki pia ma Esther Kamana. Mashabiki maitũ ma Ekai Tũneene, Esther Kamana. Mũno. Ala membĩsĩ na ala matembĩsĩ nĩtawa Esther Kamana. Mashabiki makwa onthe na nĩ kũũ kũndũ kwĩtawa Mlolongo. Tũkĩte launch ya Esther witũ, Fortune Mwikali. Na nĩthĩawa na ũtanu mwingĩ mũno ũmũnthĩ nona aini aingĩ. Ona angĩ ndesĩ. Yes. Na bado. Na bado. Nĩkũlya, ve mwini twĩ nake vano atwĩa ngwangwa, ĩmaanisha mũndũ wĩ vakuvĩ piũ, mũndũ waku wendete. Ala ũtũtavya ngwangwa waku nũũ? Haya kamera, ũmũtavye ngwangwa waku nũũ? No, bado, bado. Nĩ ngwangwa kĩndũ kya mbee ndĩmĩsĩ. Ngwangwa twewa ĩ, twewa ngwangwa ĩmaanisha mũndũ waku wa vakuvĩ, mũndũ wendete piũ waku wa vakuvĩ. Yu ngwangwa waku nũũ? Twambe ũsũngĩe ĩsu ya ngwangwa ya mũndũ wa vakuvĩ. Ngwangwa waku nũũ? Ngwangwa yakwa, vinye nĩ andũ aingĩ mũno ngwangwa syakwa. Tũtavye mo. Nĩte vala ve inyakwa. Nĩ ngwangwa yakwa. Kadhaa na yu ndĩvikĩla weta vaa, nũndũ naweta vaa wĩthĩa nĩ kaũ, Robert. Eka weta ũu. Kaũla nona. Yu, mũndũ ũkwĩtwa Esther Kamana. Nĩ kyaũ tũtonya kwĩtha tũkũ expect Natia nona poster, nona asanii aingĩ piũ. Na nĩw'o ve asanii me katika background nũndũ oyu tũnene ũyũ tuona mũndũ wĩtawa Mashimo iwavika. Na ĩngĩ angĩ meva matonya kwĩtha maybe me katika backstage, andũ tũtanona. Ĩĩ, ve angĩ ũtanona na ve angĩ me o vaa, me o maovisinĩ vau. Vau o kũndũ. Vau o kũndũ, mendee na ũsenzya ngũa. Ala ũtavya wathi kũla waku wa Fortune wendete piũ, iwĩva? Wathi wa Fortune ũla nĩendete mũno nĩ ũsu wa mũsyai. Ngwangwa. Nĩngwaũmbĩka nesa mũno. Ngwangwa. Yes. Yu mũndũ ũkwĩtwa Esther Kamana. Nĩ mũvea mũno mwa nũndũ wa kwĩtha kũno kyathĩnĩ kya mũndũ ũkwĩtwa Fortune Mwĩkali wa Mũsyoka. Yes. Maybe ũtavye mashabiki ala matonya kwĩtha maybe matanavika kũno, lakini matonya kwĩtha mayenda, matesĩ kana kyathĩ kĩno kĩkw'o. Ũtonya matavya ata ala me ngalĩko ĩno sya Mũlolongo? Ũtonya kyathĩ nĩkĩkwĩkwa live. Ũu ala matetha makwĩtha mayona live. Facebook, YouTube, wataangalia huko. Utaona huko. Na anything, ala nimesiaje. Nĩneema samaki. Okũyũtange. 3D. Nũndũ ĩkũyũ. Yo. Nice. Nĩ sawa sawa. Shabiki witũ twĩ na mũndũ ũkwĩtwa Esther Kamana, na Esther Kamana e kũndũ Mũlolongo, na ĩyo kwĩtawa 3D Hotel. Kwa mashabiki maitũ, 3D, 3D, mashabiki maitũ maeka itũ nene. Twende ĩ vandũ vana vakwĩtwa 3D, ĩkana ũtũkwĩthĩa nĩmwona maũndũ ala maseo twĩĩte kũtũkũna. Ĩkaleni naitũ, tũtũla twĩmwĩte aini ala maendee na ũvika, kana mashabiki ala ma mũndũ kwĩtwa Fortune Mwĩkali maendee na ũvika. Kũu, ĩkaleni naitũ, tũmwone moseo. Bro. Thank you. Sisi sura ino wenda kwa mwana kaleka na wenda kwa mwana kaleka na wao. Walio na mikono, wapi makofi ya shukrani kwa Yesu jamani? Makofi, makofi. maziwa, kĩla kya Kahawa West, na kuna redio inaitwa Mshindi Radio, na television inaitwa Mshindi TV. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya neema. Sababu moja ya kuwa hapa ni kwa sababu ninaamini ya kwamba when we pray, something major happens. Bwana asifiwe sana. And our prayers are not just prayers. And the Lord spoke to me, nije nizungumze na wewe kwamba there is no way mtu anaweza tokea unless your star is intact. Unless your star is in, hiyo inamaanisha hivi ya kwamba isipokuwa nyota yako iwe ipo. Maandiko inasema kwenye kitabu cha Matthew chapter number 2, kuanzia mstari wa kwanza, Yesu alipozaliwa, kulitokea watu waliitwa mamajusi. Nawakumbuka, eh? Mamajusi walipokuja, walikuja wakijua kitu ambacho wenyeji walikuwa hawajui. Walikuja wakauliza, "Yuko wapi yule amezaliwa mfalme?" Wakaulizwa, "Mmejuaje?" Wakasema, "Tumeona nyota yake." Nyota yako ikionekana, wanakuja watu, wanavutiwa na unachofanya. Nyota ya mtu inaweza onekana, inaweza fuatwa, inaweza ibiwa, inaweza funikwa, na inaweza tokea tena. Bwana asifiwe sana. And so mimi nataka kuomba maombi machache ya kuamini Mungu, tukubaliane hapa na kile ambacho kingezuia kwamba huduma hii, maanake uimbaji wa gospel ni huduma, ni huduma sawa na kuhubiri, na kwenye huduma kuna vitu kadhaa ambazo ni muhimu sana. One ni kuwa mtu ana kipawa. Hicho kipawa kinafanya kazi na your star. Si kitu ya kuendea shule, ni kitu ambacho unapewa na Mungu, na hicho kitu ndani yake kinakuwa na pesa nyingi sana. Ukikosa kuelewa hivyo, kinatumikaga na wengine na wewe unakosa. Nyota ya mtu ikiibiwa, unaweza kuwa ulitengenezwa na Mungu kuwa mbunge, lakini ubunge wako unatumika huko na majamaa wa Azimio ama na majamaa wa Kenya Kwanza. Unakuta jamaa anaongea, unasikia ni kama wewe ndio unaongea, kumbe jamaa anatumia nyota yako apate, wewe ukae hivi hivi. Na kuna wachawi ambao wako hapa wanaelewa ninachosema. Usione kama tukiwa hivi ufikiri hakuna wachawi hapa, wapo. Kwa sababu ya Mama County wa Machakos County, tunamfunika kwa damu ya Yesu Kristo. Madam Kamene, ninaomba kwa neema yako Bwana ukamjalie kupita tena, namfungulia njia kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. God bless you. Najua. Salimia pastor ukikaa chini tu. Salimia pastor. Naũngamaa kyama kĩva? Ũsyoke na waipa ndamu. Ana certificate ya ubingwa. Kumebaki mtu mmoja. Kuja salimia pastor tu. Haya, kuja unisalimie. Ndio tumalize in style. Bado kuna wathi. Nĩ syana ũmũna. Tuko na CDs tano. Unaweza uya mũndũ ũngĩ with anything. Kuja unisalimie na any amount, whatever amount. Whatever amount, wanajitaba. So, shabiki waitũ, shabiki ma Ekai Tũneene, ũmũnthĩ nĩmũtavisye twĩna, twĩ kũndũ Mũlolongo, new'a kũkwĩtwa 3Ds Hotel. Na 3Ds Hotel nĩkw'o kwĩ kyathĩ kya mũndũ wĩtawa Fortune Mwikali. Na mwasisya katika background kwĩna syĩndũ nzeo, yani aini onthe me kũno. Twĩ twona mũndũ wĩtawa Mashimo, AKA yani Maima, katika building. Na nĩkwatiwa around, nĩneew'a pia ve mũndũ wĩtawa Zipporah Eric. Zipporah Eric e katika building, no mũkwĩtha mũkalĩ. Pia nĩtweew'a mũndũ wĩtawa Ken Bizo. Na Ken Bizo nĩwe ũmwe perform oyu, na nĩtũkwĩtha tũimũmantha nĩ kenda twĩthĩe nĩtwamanya nĩ kyaũ ũtonya kwĩtha aendesye. Kwoou, briefly, nĩtũkwĩtha tũineena na andũ elĩ atatũ, ĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩtwamanya what is happening. Na yu vano, ineethĩa majamaa fulani vano, na nĩkwĩtha twĩtha tũimakũlya o makũlyo o manini kuhusu kyathĩ kĩno kya mũndũ wĩtawa Fortune Mwikali. Na yu, bro, uko aje? Uko sawa kabisa? No ũtavye mashabiki ma Ekai Tũneene kana mashabiki ma Fortune ũndũ wĩtawa mwa? Naitwa Ben Mwendwa. Ben Mwendwa. Ben Mwendwa, by the way, tũkwĩthĩte kũya, twĩkwĩtha kũya katika TikTok. Nĩwĩthĩtwe itũsumbua mũyo kũya katika TikTok, eh? Vanini, vanini. We ũvikie kũno kyathĩnĩ kya mũndũ kwĩtwa Fortune Mwikali. Fortune Mwikali, mũtiani ata nake? Cousin wakwa. Nĩ cousin waku. Na yu, ĩtwona kyathĩ kĩĩ kĩseo vyũ. Eh? Kyathĩ kĩu ũtonya ũtavya mashabiki ma Fortune ata ala matanakwata mwanya wa kũthũa kyathĩ kya ũmũnthĩ? So, ma represent, na next time they make sure they come. Next time moke. Yeah, yeah. Ũmũnthĩ twĩ na launch ya mũndũ ya wathi wa Fortune Mwikali wĩtawa Ngwangwa. Ngwangwa ĩmaanisha ata? Wĩsĩ, ve jamaa tũkilyĩ tũineena nake atwĩa ngwangwa ĩmaanisha mũndũ waku wa vakuvĩ, mũndũ wendete. Ũtonya kwasya mũndũ ũla wendete nũũ? Ngwangwa waku nũũ? Ai, memoka. Okay. Kuma, kete mashabiki maku ũkaũthi, nũndũ nĩsĩ ve mashabiki maku pia makwĩlola, makata maitwĩlola kũneka itũ. Yeah, that's all. Nĩ sawa sawa. So, nĩ na mũndũ wĩtawa Ben Mwendwa. Ben Mwendwa. Na Ben Mwendwa atwĩa nĩ cousin wa mũndũ wĩtawa Fortune Mwikali. Na we mwe katika studio ya Ekai Tũneene. Kana nĩ na itu, na itu kula tũmwony'a maũndũ maseo ala tũkĩĩte. So, nika. Ndio twĩ kũndũ Mashimoni, yani kũndũ Maimani. Nĩmũtavisye ũmũnthĩ twĩ kyathĩnĩ kya mũndũ wĩtawa Fortune Mwikali. Na Fortune Mwikali ethĩiwe ai launch wathi wake kana album yake ĩtawa Ngwangwa. Na yu nakilyo kũna nĩmwĩie nĩ kũna ngamwetea asanii na ma producers na andũ ala mwendete vyũ. Vano, ũtee wakwa nĩ na mũndũ wĩtawa Basil kana Jawabu Studios in the building. Salimia majamaa wako sana. Waambie kitu, waambie kitu. I love you guys. We push on, we keep on pushing on. Tunapambana ili Mwenyezi Mungu abariki kesho yetu. Ukweli. Yeah. Swag, swag. Hii swag gani bwana? Hii ni ngozi bro, imechanganywa ngozi ya chui, simba, paka. Buda, hii ni do ngapi? Hii ni pesa ngapi bro? Hii nilioda Kongo. Kuna wataalamu wa Kongo. Pesa ngapi? Kama pesa ngapi hivi? 15K. 15,000. Hizo ni za Kongo, si za Wakenya. Ah, za Kenya, za Kenya. So, leo tumekuwa na function moja noma sana. Amazing. Ya Ngwangwa album launch ya beshte yako fulani anaitwa Fortune Mwikali. My able client. Yaani manzee, Fortune unampenda, ukweli si ukweli? Mazee, unajua kuna client akipenda kazi yako, you have to, unafaa ujitolee kwa ajili yake. Yaani unampenda. Yeah, I love her so much. Napenda bidii yake ya muziki. Hata si wanga tunapenda job yake sana. Thank you so much. Sababu amekuwa kwa industry for short time, lakini tumeona akifanya vitu kubwa, kubwa sana. The reason why aliponifikia, alikuwa ameumizwa kimuziki, alikuwa anatafuta kitu fulani kwa muziki na anakosa. But nilipomfanyia kazi moja mbili, akaniambia amepata kile alikuwa anataka. So, nikasema acha nimwandalie mavitu. Buda, na nakwambia hizo vitu umekuwa ukizipiga. God bless. Si ndio? Yeah, sana. Sasa nikuulize, hii song ya Ngwangwa. Sababu hii song ya Ngwangwa ni Jawabu Studios. Wewe ulikuwa umeipiga production? Everything. Si ndio? Yaani wewe ulikuwa unaelewaje? Ulicome up aje na hiyo beat? Aliniimbia, you know, ukiniimbia idea yako, I go ahead kutafuta kitu more interesting than your idea. Alafu na combine idea pamoja. Ukiipenda, and then we keep on. Yeah. Sababu yani hiyo beat, hizo beat yani amazing. Beat amazing sana. She told me, aliniambia anapenda style za Kinigeria. So ukisikiza hiyo ngwangwa ni Kinigeria fulani. Kinigeria? Yeah. Hey, buda. Yaani wacha nikwambie, mafans wetu wamekuwa wakituulizia sana. Ama actually, hiyo song ile tuliupload kwenye YouTube, tuliona wasee wengi sana wame come through. Oh, yaani walikubali. Walikubali. Sasa niseme venye huyu msanii anajitoleaga kwa kazi yake. Maybe unaweza ambia mafans wake aje? Ama mafans wa Jawabu Studios. Let's say tu mafans wote wenye wana support music, eh? Kama we won't disappoint you. Mimi saizi nafanya serious music, eh? Ukikuja kwangu na uko na idea I reach, bado nakuongezea idea ili tu score. Yeah, wa keep on kutufollow, wa subscribe kwa channel zetu Jawabu Studios. Na pia wa follow Fortune, wa follow Ekai Tunene. Ekai Tunene ya Mr. Roba pia, mwenye Mungu anainua Ukambani. Ndio media wetu sasa. So wa keep on kufollow. Saizi tu life ni kupendana na kuinuana. Yeah. Na sasa roughly hivi, although hata kama si, haitakuwa accurate, roughly hivi, hii function ya mtu anaitwa Fortune Mwikali, unaona ni kama imetolewa milioni ngapi? Ni kama mingi juu mimi nimetoa, tuseme nimetoa like 80K, mimi mwenyewe. 80,000. Hey, 80,000. Mimi mwenyewe nimebariki na 80. Alafu wale wengine pia walikuwa mabazu labda kunishinda. So amebarikiwa udem. So inaweza kuwa ni kama milioni kadhaa pale hivyo. 2.5. 2.5. So mashabiki maitũ, ũmũnthĩ kyathĩnĩ kya mũndũ kwĩtwa Fortune Mwikali, kwĩtwĩka mbesa ila itonya kwĩtha syaumwa kyathĩnĩ kĩno sya mashabiki ala mekwĩtwa mũsupport, nĩsitonya kwĩtha syavika milioni 2.5. Maybe, labda kĩ imezidi. Kĩnene. Maybe imezidi. Nĩtonya kwĩtha ĩsu, yani ĩsu nĩ maybe, nĩtonya kwĩtha syĩ mbingĩ mawa milioni 2.5. Na ũmũnthĩ namwĩa kũndũ kũno, kũndũ kwĩtawa 3 Ds Hotel. Tuko na beshte yangu fulani, rafiki yangu wa karibu sana anaitwa Basil, Jawabu Studios. Now, Basil, yeah, last time tulikuwa na wewe, ulituambia bado hujapata mtu. Mtu amepatikana. Mtu amepatikana. Amen. Kwa sababu right now una vie for MCA hapa Kaewa. Unajua huwezi simama kama una mke, so lazima kuwe na mtu. Ngoja. Lazima ikue. Lazima utafute mtu. Na umetafuta mtu wa Kenya? Niko na mrembo sana Mkamba. Mkamba, Wakamba. Wakamba. Wakamba, Wakamba watamu. Sio mimi nimesema hivyo, ni Basil ama Jawabu Studios wamekuwa wakituambia Wakamba watamu. So, Kambas are good. Kambas are good and they're sweet. Hapo. So Basil, ati unasimama? Unasimama wapi, bro? Hapa Kaewa. Kaewa. Tuko Kathiani constituency. Yeah. Ambia watu wa Kaewa, sababu wanatusikizanga. Watu wa hapa Kaewa, I'm coming to bring change. Oh yes. Not money. Kampeni zangu ukiona nabariki mtu na hela, sinunui kura, lakini me want to bring change. You vote for me, we grow together with your children because ndio wameni raise. Yeah, mimi nimelelewa kule juu, nikasomea kule, so I want to give back to the community. Yeah. Mashabiki maitũ ma vandũ vetawa Kaewa, nĩenda mwĩthe mwĩ support mũndũ wĩtawa Basil. Hey, Jawabu Studios. Etia nũkwĩtha ayũngama vandũ vetawa Kaewa ta MCA. Yeah, yeah. Mheshimiwa, mheshimiwa upcoming. Kwa hiyo aume, tũkomane ivaya ndebeni. Siku gani hiyo? Itakuwa kura tarehe ngapi? Tarehe, ni tarehe 9 mwezi wa Tarehe 9 mwezi wa 8. Mimi napigia yangu huko. Ungo. Nimenunua ya huyu. Yangu ishapaiwa. So, big up, big up. Ulifanya harusi ama bado? Wedding yangu itakuwa Mimi ndasimamia honeymoon yenu. Mnataka kwenda Dubai ama wapi? Hey, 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 hey. Mnataka kwenda wapi? Naona kwa group watu wana pledge. Mimi sita pledge kwa group nishindane na watu wanatoa hapo 2000. Sijui unaandika hapo jawabu, sijui 20,000. Me want to pay you a air ticket, you go. Uende usikie kitu, utamwahi kitu nje ya Kenya. Acha ujinga, bro. Mashabiki wetu, mashabiki wake. Huwezi chukua msichana watu virgin, alafu mpeleke Mombasa, bro. I'll pay you. Nitasimamia gharama za ndege, muende Dubai ama Rwanda. Nisisikie umebreak hiyo dem Kenya. Tutakosana. Mashabiki maitũ, ũmũnthĩ twĩ na mũndũ wĩtawa Basil Studios, Job Studios, na Job Studios nĩwasya nũkwĩtha ayĩthĩa mũndũ wĩtawa Robert Mue. Ndege, niko sure. Ukishawahi kwenda honeymoon, uchague country, lakini East Africa sio. Mashabiki maitũ, mashabiki maitũ, na ekai tũnene. Robert Mue presenter wenyu nĩwaĩvĩwa. Niko serious. Lakini East Africa uchague. Nĩwaĩvĩwa ndeke. Na aũngamĩwa honeymoon yake yonthe, bro. Lakini itakuwa ya siku tatu. Bed, ile hotel utachagua, unajua nataka ikuwe noma, eh. Five star hotel, lakini outside East Africa. Barikiwa sana. Mashabiki maitũ, ũsu twaumana nake, kana ũsu uma mĩtambonĩ etawa Jawabu Studios, kana Basil. Na Basil actually nũkwĩtha ayũngama vandũ vetawa Kaewa ta MCA kũu. Mashabiki maitũ ma vandũ vetawa Kaewa, aũme tũ support ii Basil, aũme. Tũ support ii Basil fully, fully. Na Ngai omwathima mũno. Na kyathĩ kya mũndũ wĩtawa Fortune Mwikali wa Musyoka. Na Fortune Mwikali wa Musyoka nĩ mwĩie nĩwe mũsanii ũla wĩthĩte aimwina ũla wathi wĩtawa Ndiye Ngwangwai. Na ino twende no socialize na andũ kana mwete andũ ala matembeleie mũndũ wĩtawa Fortune Mwikali kũno, ikenda wĩse kwĩthĩa no twamanya nĩ kyaũ kĩendee. Bro, amba ũkethye mashabiki maku na mashabiki ma Ekai Tũnene na mashabiki ma mũndũ wĩtawa Fortune Mwikali mũno. Ekai nĩmũkethye inyuonthe mashabiki ma Ekai Tũnene na mashabiki ma Fortune Mwikali. Twĩ vano Mũlolongo 3 days, vala tũ launch CD yake Fortune Mwikali ya Ngwangwa. Nĩmakethya mashabiki onthe vamwe na mabrothers kuma Kitui County, vandũ vetawa Kabati, Katutu. Vaa nĩ Machakos County. Asante. Yu ĩtwona kyathĩ kĩĩ kĩseo mũno kya mũndũ wĩtawa Fortune Mwikali. Na kyathĩ kĩu, yani, kĩ kyathĩ kĩnene nũndũ inatia nona mũndũ wĩtawa Mashimo, Maimai namwona katika, inamwona vano aimatonya. Na inatia pia nona Zipporah Eric. Na inatia pia nona mũndũ wĩtawa Masekete, ũla wasasya ti Masekete. Yes. Kyathĩ, ũtonya ũtavya mashabiki ma Fortune ata ala matanakwata mwanya wa kũka mwa? Kĩla ndonya kũtavya mashabiki ma Fortune nĩ kana kyathĩ kĩ kĩnene. I think nĩtwakwata almost milioni 2.5. Nĩ kĩnene. Kĩ kĩnene, kĩ kĩnene. Na bado no tũendee, tũinamina. No tũendee na kumya mbesa. Twĩka nĩtwamina, nĩtũtonya kũkwata milioni 3. Amen. Yu mashabiki ma Fortune ala matanakwata mwanya wa ũtũma kĩndũ, ũtonya ũmatavya ata mwa? Nĩtonya kũmatavya kana nĩmavĩtũkwa nĩ kĩla kĩ kĩnene. Lakini next time, nĩkwate makavika. Lakini no wĩthĩwa ũmanenga maybe namba ya Fortune Mwikali kenda wĩse kwĩthĩa maybe no matũma o kamũchango ko vau nũndũ bado kyathĩ no kĩendee na ikĩnene. Yes, no nĩmanenge namba ya Fortune. Manenge namba ya Fortune, matũme. Eka nĩsisye simũnĩ. Simũnĩ, masisye, masisye kenda wĩthĩwa wamatavya. Eka nĩmanenge namba ya Fortune, nĩmekũendeea na kũtũma mbesa. Imeũtũma, imeũtũma. Yes. Imeũtũma. Nũndũ wĩsĩ, andũ aingĩ monaa maybe kyathĩ kyathela ĩ, kyathĩ ta kyathela. Lakini ũkwĩthĩa ve mũndũ maybe ũkwenda ũmũsupport, lakini akwona yu maybe kyathĩ kĩno kya Fortune kyathela ĩ, ngamũsupport ata na kyathĩ kĩthelie. No manenge namba ikenda wĩse kwĩthĩa nĩmatũma. Namba nĩ 0712 70 2224. Yes, ĩsu nĩ namba ya Fortune Mwikali. 0712 07 2, sorry, 0712 702 444. Oh, yes. Namba ya Fortune Mwikali. Watũma mbesa vau nĩsyũvika kwa Fortune Mwikali. Yes. Nĩw'o mũtieni ata Fortune mwa? Fortune, nĩthĩaa ta shabiki wa Fortune, nĩ wa team Fortune, kana nĩ official wa Fortune. Nĩ ũmwe katika ala manapangaa kyathĩ kĩno kya Fortune, kya kũlaunch CD ya Fortune. Nĩ ũmwe katika ala manaĩ official. Na ũmũnthĩ nĩtũvikie, nĩkenda twone ũla ũndũ tũkwĩka. Yes. Na kyathĩ kĩĩ kĩseo. Kyathĩ kĩĩ kĩseo. Kyathĩ kĩno itwoka vano, itwanywa na itwaya. Yes. Budget ĩsu ya Fortune ya kũtwĩthya na ũtũnenga kĩw'ũ na ũtũnenga soda na ũtwĩkalya kũndũ kwĩsoĩvĩte ũũ, itonya kwĩthĩa maybe inamũkosti mbesa ta siana tũvangĩthya maũndũ asu? Eka nasye kana nĩtũnevangie, na nĩsitũkostie mbesa mbingĩ nũndũ nĩtũtonya ĩthĩa tũtũmie almost 300. 300,000. And above. Yeah. Estimate 300. But I think bado iko juu. But exact ile tulikuwa tumepanga ni 300. Yes. Oh, na yu mwa, twauma vano ve, maybe ve project ya mũndũ kwĩtwa Fortune ĩtonya kwĩtha yũkĩte ĩ vandũ katika Fortune, nĩkenda wĩse kwĩthĩa mashabiki maitũ ma Ekai Tũnene kana mashabiki ma Fortune Mwikali nĩmetha me ready, metelete kĩndũ mpya Fortune ũtonya kwĩtha ilekya. Yeah, nĩtũneenete na Fortune, na akatea kana ve kĩndũ kĩiko. Kĩendeea kũua. Ĩĩ, na nĩtũendee na ũkĩseũvya. Nĩtũũmũsupport. Katika kĩu kĩiko. Na mashabiki ala matanavika next round, nũndũ ve kĩndũ kĩiko, makavika. Yo ndoto mashabiki ma Fortune, maybe mashabiki ma Fortune, ala matamũatĩĩte, na ala matonya kwĩthĩa mamũatĩĩte, matonya ũmũkwatĩa va katika YouTube channel yake. Katika YouTube, etawa Fortune Mwikali. Walika kwa Facebook, nĩ Fortune Mwikali. Kwa Facebook, kwa YouTube, Fortune Mwikali, Facebook, Fortune Mwikali, kila mahali ni Fortune Mwikali. Oh, kila vandũ nĩ Fortune Mwikali. Fortune Mwikali. Yes. Matavye ndeto ya mũthya tũma tũimina mwa. Kĩla ndonya kũmũtavya ndeto ya mũthya nĩ kũmwĩa kana tũkwate Fortune kw'oko. Oh, yes. Fortune nĩ madam ũmwe akũendete vaasa na kũtũtwaa vaasa. Eka, my brother, ngũtavye kĩndũ kĩmwe. Andũ nĩmatonya kwona ta ũkũsindwa, lakini waũngama na Ngai, ve na ũsindi. Kweli. My sister aendete vaasa, na tũũngama nake mpaka mwisho. Ngethesie andũ ma Katutu. Nĩmũkethye mũno inyw'onthe andũ ma Andũ ma Katutu mũsyĩ wĩtawa ata? Nĩmũkethye inyw'onthe andũ ma Katutu, mũsyĩ wĩtawa wa kwa Thika, Oh, yes. wa Kang'oli. Kwa ĩsyĩtwa nĩtawa Julius Mbuvi wa Thika, kuma Kitui County. Kwoou wew'a naweta Katutu. Ngethesie makwitũ metawa ma Mũtongunĩ. Ma Mũtongunĩ nĩmũkethye inyw'onthe, nĩmwakethya nĩ jamaa we kaitũ nene etawa Robert Mwe. Robert Mwe. Na hena kyathĩ o mĩtũkĩ. Nĩ ve mũndũ mokĩte nake nĩwendete tu angĩ na my brother. Ĩĩ mwa. Nĩenda kũka vala ũkwĩthĩa meeting syaku siendee. Nĩngwenda kũ support fully. Oh yes. Mashabiki ma Ekai Tũnene. Kaindo kaseo. Nĩ kenda tũkĩlye kyathĩ kĩu kyaku. Ĩĩ mwa. Kenda kĩ successful. Ĩĩ. My brother. Oh yes. Yes, yes, my sister mũno. Nĩngũkũtavya mwa. Nĩngũkũtavya mwa. So, shabiki witũ, ũmũnthĩ namwĩra twĩ kũndũ twendee na kwĩthukĩĩsya kana twendee na kwĩthukĩĩsya launch ya mũndũ wĩtawa Ngwangwa kana Fortune Mwikali. Na yu o vano, ve jamaa naona akwatĩte soda vaa, keka ethe ũtũtavya nĩ kyaũ kĩtonya kwĩtha kĩendee. So, o kwa mĩtũkĩ mwa, tũtavye masyĩtwa na ũtũtavya mũtiani ata na mũndũ wĩtawa Fortune Mwikali. Kwa masyĩtwa nĩtawa Nicholas Mbeti. AKA Kijana Niko. Fortune mbesi wakwa. Na tũtethie katika maũndũ maingĩ. Kyathĩ kĩĩ kya ũmũnthĩ, twĩkĩta kũlaunch album ya Ngwangwa ya Fortune. Ĩla yĩtwa mũtũ support katika ministry yake ya wini. Ĩla kĩna maana, nũndũ Mwikali nĩ mũndũ wa andũ, nũtethasya andũ. Sio, nĩtũtũkethaa tũitethasya maũndũnĩ onthe. Ĩĩ, kũu nĩtwatana ũmũnthĩ. Bado kyaĩ kĩnathela. No twendee. No twendee. Kyathĩ kĩnene. Nĩ kyambĩĩa. Nĩnatia nona mashimo. Ĩĩ, mashimo ĩ ngũm, no. Area. Na area. No kwĩsa kũna kyathĩ. Nĩtwĩsa. Masaa maitũ ma. So, shabiki sitũ ame ma Ekai Tũnene. Nĩna mwĩkalania naitũ kĩla twĩte twĩmwonia step by step. Kĩla kĩendee kũndũ kwĩtawa 3 Ds Hotel. Kwoou nĩw'a vena keki ĩ vandũ. Na nũndũ nĩmwĩsĩ ithuĩ twendete kũya mũno, ĩkalania naitũ mũno. Kashimo, kyathĩnĩ kya mũndũ wĩtawa Fortune Mwikali. Na yu nakile ndio vano naona jamaa fulani vano, etha katika dancer wa mũndũ wĩtawa Fortune Mwikali. Na itũkwĩtha tũinena nake briefly, ikenda atũtavye ĩkyaũ kĩendee mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. So, ĩkalani naitũ, nĩsĩ vala mambo ũthi, lakini nenda kwate kaito kano mwa? Ĩĩ. Ke sawa? Ĩĩ. Aya, nene mũsyaĩĩsya mashabiki ma Ekai Tũneene na wĩthĩe no matavye ũndũ mwa. Matavye ambĩĩe syĩtwa no matavye mũtielya ndana mũndũ wĩtawa Fortune. Ĩĩ, mwatinda ata? Nakwa natinda nesa, kwa masyĩtwa ninyie nĩtawa Onesmus Meko. Kana the Onesmus Dancer. Ũla wĩthĩawa esũnga Fortune Mwikali, Fortune nĩthĩĩtwe mama wakwa. Na nĩwĩthĩte mbee ya katika music. Na ningĩ nĩmũtũngĩaa mũvea mũno. Ũmũnthĩ wĩthĩa twĩna kyathĩ kĩnene, kĩla tũkwĩtwa kũsupport. Na ningĩ takĩkũna nesa kyathĩ. Kwa ala mavikie, na kwa ala angĩ matanavika nĩkwatya ripoti syoo nĩivikie. Na ningĩ, mashabiki mwĩkanoe kwĩthĩa mafans maitũ. Ningĩ, nithyĩ twĩthĩaa tũyaia maũndũ ala wĩthĩaa ũkĩona vaa mĩtandaonĩ. Ĩĩ. Na yu ngũkũlya atĩĩ, ĩĩ, ngũlye. Ũmũnthĩ twĩna launch ĩtawa Ngwangwa. Ĩĩ, Ngwangwa. Ngwangwa ĩmaanisha ata? Vala wĩ? Ngwangwa ĩmaanisha mũsyai. Mũsyai. Ĩĩ. Ngwangwa nĩ mũsyai. Ĩĩ. Ve mũndũ wĩ atũavisa by the way atwĩa Ngwangwa ĩmaanisha, ndanatwĩa mũsyai, lakini atwĩie Ngwangwa ĩmaanisha mũndũ waku wa vakuvĩ. Ĩĩ, mũndũ wendete yani, vyũ. No ũndũ ũmwe na mũsyai. Ĩĩ, ĩĩ. Mũndũ waku wa vakuvĩ. Ĩĩ. Ngwangwa waku nũ? Wakwa nĩ Fortune Mwikali. Fortune Mwikali. Nĩ ngwangwa wa mũndũ ũkwĩtwa Onesmus. Mũndũ ũkwĩtwa Onesmus. Ĩĩ, nĩ nake nĩw'aa nĩ vyũ. Wĩw'aa wĩ sawa? Nĩw'aa nĩ sawa vyũ. Na yu, ũtonya ũtavya mashabiki ma Fortune ata ala matanakwata mwanya wa kũvika kyathĩnĩ kya ũmũnthĩ mwa? Mashabiki ma Fortune ala matanavikĩa kũkwata mwanya, ũtonya ũkĩthĩa ũkwata nĩ o wĩanĩ, kana wakwata no kũndũ kũngĩ. Tamũtũngĩa mũvea mũno. Na ningĩ nĩkwasya, ona ethĩa ndũnavika tũkakwona kwa metho, nĩkwatya nũvikie kwa mũĩkĩĩo. Kwĩsĩla mũvukonĩ waku, nĩkwatya nũtũmie o kaindo wa kũsapoti. Na ningĩ Ngai nakũathime, nĩ kwondũ wa sapoti yaku wĩ vala wĩ. Na yu wĩsĩ, ndwĩthaa wĩ weka, mwĩthaa aingĩ, mwĩthaa group ya madancers vakuvĩ meana ata, mwĩthaa meana? Twĩthwa madancers four. Madancers four. Asu nĩkomenũkie kana? Aye, mo area, mo area o kũndũ. Meza mazama kakeki. Oh, kakeki, kakeki. Ĩĩ, no, nyie kwĩ kakeki. Ĩĩ. Oh, mashabiki maitũ kũu, twĩtha twĩya keki, na iwe nĩwe kwĩ keki. Ĩĩ. Na ũtwakile tu vano tuona mũndũ wĩtawa photographer, Willy the photographer, na Willy the photographer. Nĩwe wĩthaa photographer ũla matembea na mũndũ wĩtawa Fortune Mwikali wa Mũsyoka. Nĩtwatia kuona inya Fortune, by the way. Ĩĩ, area. Itwĩtha tũũmũmanza. Ĩĩ. Twĩtha tũũmũmanza, ĩkenda tũmanye ĩkyaũ kĩtonya kwĩtha, maybe atũtavye maũndũ elĩ atatũ. Nĩw'o. Ĩĩ mwa. Ĩĩ. Matavye ndeto ya mũthya. Na ningĩ nĩ mũtũngĩa mũvea mũno inyw'onthe wĩ vala wĩ. Wĩsa kwĩthĩa no endeea na kũ-subscribe channel kya Fortune Mwikali. Na ningĩ ndũkatonoa kũkwanisya ĩvinda ya ĩtu. Ĩĩ. Na ĩla ĩngĩ ona ũkethĩwa wĩ na thĩna waku, ndũkanoe nĩ kwĩtana. Fortune nĩ mũndũ mũseo mũno, nũsapoti andũ aingĩ. Wakwatwa nĩ thĩna ndũkate na kũmwĩta. Na akatwa kũvikĩa kwĩkya kw'oko kwake vu na akũtethya. Na Ngai amwathima vyũ, nĩmwendete mũno, nĩtũ ta Timo Ngwanga twĩ vata nenyu mũno mashambiki. Ngai namwathime. Matavye vala ũtonya kwĩtha mũkwatya katika social media accounts yaku. Oh, nyie no ngwate vaya YouTube, wa search Onesmus Mbuvi, katika Facebook search Meko Onesmus. No mbĩthĩa vau, na nũvikĩa kwona challenge syakwa vau. Ĩĩ. Wĩkaa kyaũ? Nyie nĩthĩaa nĩ vaa, nyie nĩthĩaa ndĩmandĩthya. Ĩĩ. Kwoou malika vaya, etha ve mũndũ ũkwenda ũmandĩthya. Wakwĩtwa ũmandĩthya? Ĩĩ, nĩkw'o ku vaa kwĩka maũyu. Ĩĩ. Shabiki aitũ, etha nũũmanza mũndũ wa kwĩka ũu, mwana ũyũ atũtavya. Nĩ vaya katika YouTube channel yake, kana Facebook. Facebook meũkwatya masyĩtwa meva? Meko Ones. Ne? Meko Ones. Mek Ones. Ĩĩ. Mek Ones evaya, ũsũthi katika social media accounts. Nĩ katika DM yake, kana ũmanenga namba yaku? Ĩĩ, no nĩmanenge. Manenge namba. Namba ĩla ũtonya kũngwatya nayo, WhatsApp, 0768381473. Ũkethĩa ũkyenda kũngũnĩa no ngũnĩa na nambanĩ ĩno, 07683583 na 72. Na ningĩ no vikia kwĩthĩa wĩngwatya. Ũkethĩa wona function yaku, event, kana o kyathĩ kĩngĩ, ningĩ no ũngũnie kwĩsĩla nambanĩ ĩsu, na Ngai namwĩke nesa. Okay, Ngai amwathime mũno. Twĩ kũndũ launch-inĩ ya mũndũ wĩtawa Fortune Mwikali kũu. Athimĩkai mũno. Mashabiki ma Ekai Tũneene, nĩmũtavisye ũmũnthĩ twĩ kũndũ Mũlolongo, eh? Nĩw'o kũkwĩtwa 3Ds Hotel. Na 3Ds Hotel kwĩ na function ya mũndũ wĩtawa Fortune Mwikali. Na Fortune Mwikali, by the way, ai launch album yake yĩtawa Ngwangwa. Na yu tũkilyĩ twĩ vano tũneena na mũsanii ũmwe atwĩa Ngwangwa ĩmaanisha mũndũ wake wa vakuvĩ mũno. Na yu yĩ vano nĩna ngwangwa syakwa ile. Nĩna ngwangwa syakwa vano, nĩna ngwangwa Zipporah Eric, na nĩna ngwangwa Willy. Nĩenda o Willy, kethĩ mashabiki maku mũno na mashabiki ma Ekai Tũneene, na imatavya kũũ tũkĩte kwĩka ata? Mwenye nĩtawa Willy. Director moja kwa Filmax Media. Yes. Ila nĩthwa ũiloela mbathi sya Zipporah. Kuna moja tumefanya ya Christmas. Ulipenda? Yeah. Willy, ĩsu nĩ project yaku? Yes. Oh, yes. Na mbathi mbingĩ yonete ona Fortune. Ngundi ya Ngai. Na nani, na mũndũ ũkwĩtwa Kasolo, itwonete Filmax pia. Kete Kasolo, Gladys Kanya. Gladys Kanya. Movisi menyu maiva? Ũtonya kwĩ, mashabiki maybe matonya kwĩtha mayenda ũmekĩe wĩa. Matonya kũkwatya va? Willy the photographer, hizo lama msinazo. So, ukinitafuta Willy the photographer, utanipata. Manenge namba. Manenge namba ya simu maũkũnie direct. Sawa, 0725 878 78. Oh yes. Ũmũnthĩ twĩ wathinĩ wa mũndũ wĩtawa Fortune Mwikali. Na by the way, tũkwonete Fortune Mwikali ũkũna visa syake mũno. Yes. Ũndũ mũtiani ata nake? Fortune Mwikali ona CD ĩsu visa ĩla ĩvu no nye ngũnĩte. So Fortune na onie wakwa mũseo ambĩa ũnenga wake. Ngwangwa waku nũ ũmũnthĩ? Ngwangwa na ndĩsĩ kyaũ. Ngwangwa nĩ wĩ mũndũ. Ngwangwa nĩ wĩ mũndũ. Mũndũ wa vakuvĩ, mũndũ waku wendete. No ethe mũsyai. No ethe, ikyo kĩwe, no ethe no mũsyai, kana akethe o kĩveti, kana o girlfriend. Tũtavye waku, ngwangwa waku nũ? Ngwangwa wakwa nĩ Zipporah Eric. Oh my God. Ũmũnthĩ mashabiki ma mũndũ wĩtawa Willy the photographer imwewa ngwangwa wake nĩ Zipporah Eric. Zipporah, mwa wĩ mwathime mũno. Wĩna ngwangwa, etha nyie nĩ wĩ ngwangwa yakwa. Ngwangwa yaku nũ? Ngwangwa ya mũndũ nĩ ngwangwa, nĩ mũndũ ũla wĩ kĩtumi thayũnĩ wake. Yes. Ti ĩkũmaanisha kana nĩ mũsyai e weka, lakini mũndũ wa kĩtumi. Na nyie no nasye Willy nĩ mũndũ wa kĩtumi vala nĩ, na kwĩthĩwa wĩ mũndũ wa kĩtumi nĩ kwĩthĩwa tũthũkũmaa katika part ĩmwe ũketha nĩtũkwatĩanĩa. Yeah. Kw'oko kwaku kũingwata ngalĩko ĩno, kũingwata ngalĩko ĩno. Kwa inyw'onthe mwĩ ngwangwa syakwa. Yes. Na mashabiki maitũ pia no ngwangwa sitũ. Nĩngĩ mwĩ ngwangwa. Mwĩ ngwangwa sitũ. Ũmũnthĩ tuona kyathĩ kĩĩ kĩnene mũno. Na twakile tũineena na jamaa fulani vano atwĩa kyathĩ kĩno kĩtonya kwĩtha kyaumwa over 2.5 million. Of course. Na we, mwĩkathi mantha 40. Mbesa isu syĩ katika account. Syĩ katika account. So, sina kĩndũ vaa, by the way. Vano ve kĩndũ. Mũsala wakwa kwanza. Mũsala waku wĩ vau? Yo mũthĩ nĩkũnaa visa va. Twĩkũkũlya wĩvĩte mbesa syana. Mũsala. Oya, mbothi ukose mũsala. Mbothi ukose mũsala, alafu karibu kũno mwa. Kethya mashabiki maku mũno mwa. Nenda kũkethya we mũsyaĩĩsya wĩ vala wĩ. Katiko ketawa Kavilũ Kathima. Ĩĩ. Kathima wa vyũ. Kũkwamũka mwene. Nĩũkũlya atĩĩ. Yeah. Style ĩsu yaku yo dance, iweze nononie mwana ũmwe TikTok. Akwasya ka style kau kaku ko dance. Izo wezi wenda ai, kana i gym, kana i chawende, kana i favor. Okay, kĩndũ kya mbee nĩ wendi. Wendi wa kĩla ũũthũkũma ũkethĩa wĩna wendi wakyo. Kwoou vena wendi. Vena talent ĩla Ngai ũnengete. Na vena kwĩkĩa vitii ta mũndũ. Nĩ kana nĩke nĩkwata kĩla ngwenda. Na mazoezi. Na matei maasai. Wainĩa andũ ngwangwa, wainĩa andũ Kavilũ. Kavilũ, Kavilũ. Wasyoka ĩngĩ wamainĩa Ĩkala nakwa. Ĩkala nakwa. Kwĩ mboka. Kwĩ mboka. Na by the way, kwĩ mboka yakwa. Yeah. Kwĩ mboka kono. No. Wasyoka ĩngĩ wamainĩa kwamuka. Namea utakwamuka. Vamwe kwĩmaanisha ata, by the way? Kwĩmaanisha kuma katika vala ũĩ, ũtwĩte ũthiũkĩte vandũ vau ketha wĩwa wĩ mwĩanĩe, lakini vau tivo Ngai ũvangĩte. Ekwĩa ume vau ũsonge mbee. Kũkwamũka nĩ mũndũ ũkwamĩte, na wenda aume vau. Yeah. Kwoou nakwa mbaitũ nye, nĩenda ũkwamũka mwako. Nĩenda ũkwamũka, by the way, nĩwakwamie. Nũndũ akwĩtha nĩ nĩsĩ kĩ. Mekeli tũchumbĩte va. Ndũkũvita nũmba. Ĩthĩa kosiwe nũngĩ. Wata mokwamũka. Mashabiki makwa, mwĩ mboe vyũ. Ĩthĩa kosiwe nũngĩ, wa mokwamũka. Nĩvo kĩtumi nakwa yĩla ũnainie wathi wa kwamũka. Yes. Nakwa ini nakwamũkie. Kwamũka kana twende tũkatuke ka harusi. Harusi. Harusi yũkĩte. Yes. Harusi yũkĩte. Na kĩketha kĩnene, tiw'o? Yeah, kĩketha kĩnene. Tavya mashabiki maku kĩndũ mwa. Nĩtawa Zipporah Eric. Nifuate katika YouTube channel kama Zipporah Eric, Instagram, Facebook, popote pale, Zipporah Eric. Nenda kũnenga namba ya simu. Manenge. Manenge, manenge. 0716 670 856. Namba ĩsu no ũnenga 0716 670 856. Wamĩvinyĩĩa 111. Ũkosa sikiza syakwa syonthe vau simũnĩ. Na Ngai aitwathime. Tiw'o mwa. Thank you so much for your support. Na mwĩthĩte mũtwonetye. Endai katika YouTube channel ya Zipporah Eric. Subscribe to my YouTube channel. Ngai aimwathime. Yeah. Na by the way, nakile tu vano tuona madam wĩkĩte ngũa nzeo mũno, ngũa ĩthĩa yaku, na ngũa ino sioneka sya mbesa mbingĩ. Keka atũtavye, keka wanenge vano kameranĩ, kana ĩsĩ kwĩthĩwa atũtavya etawa ata, na itũtavye ngũa ino mũnathimĩiwe nũ, nũndũ onakwa ita ngwenda. Ve suti yaitũ ĩthĩa ũ? Ve suti ndonya ũthima ĩthĩa ũ? Tũkavana, tiw'o? Kũu nĩ twĩ mastaa. Yes. Kwa Ngwangwa. Ngwangwa. Twĩkwete kĩndũ nesa. Kwa masyĩtwa wĩtawa ata mwa? Kwa masyĩtwa nĩtawa Phyllis wa Mũtĩsya. Oh, Phyllis wa Mũtĩsya. Kethya mashabiki maku, by the way. Hello, hello. Phyllis wa Mũtĩsya nũva. Embaya nau. Atakinyĩte stool. Atakinyĩte stool, na ndekĩte ngombo, nembani ata. Thayũ nĩ wakwa, Mwĩai Yesũ ndiũmenenye. Thayũ nĩ wakwa, Mwĩai Yesũ ndiũmenenye. Nĩendaa mbua ya ngetha, mbua ya ngũni. Nĩendaa mbua ya ngetha. Eya, mbua ya ngũni. Oh, shabiki maitũ, na mũtavĩsye ũmũnthĩ kũi kũnene na twakilye tũtembete twakomana na mũndũ wĩtawa Phyllis Mũtĩsya. Na iwe ũmwinĩte wathi wĩtawa ata? Malovoto. Malovoto. Mbele iko sawa. Mbele iko sawa. Jicho pevu. Oh, yes. Sikiliza na inge mbingi. Naona mimi sio hiyo kwetu, usishindane nao. Usijaribu. Usijaribu. Hata mimi usishindane na mimi. Aha, utaumia bure, mpendwa. Twĩ kyathĩnĩ kya mũndũ wĩtawa Fortune Mwikali. Yes. Na Fortune Mwikali ya launch wathi wake wĩtawa Ngwangwa. Ngwangwa ĩ, we ũtonya ũmĩelewa ata, by the way? Ngwangwa. Ngwangwa nĩ ndeto ya ndaku Kĩtui. Nĩ ta iso. Ve mũndũ twĩie ĩ, man, Mesh, Soulja Boy atwĩie Ngwangwa nĩ mũndũ waku wa vakuvĩ, mũndũ wĩ kĩtumi, mũndũ wendete piũ waku wa vakuvĩ. Waku nũ? Ngwangwa waku nũ? Wa vakuvĩ? Nũla mũsee wakwa ĩtawa Titus. Nĩ mũndũ ũkwĩtwa Phyllis. Mashabiki maku, kana mashabiki ma Ekai Tũneene, kana mashabiki ma Fortune, ala matonya kwĩthwa maybe matanavika kyathĩnĩ kya Fortune, ũtonya ũmatavya ata mwa? Ndonya ũmatavya atĩĩ, ũmũnthĩ kyathĩ kĩ kĩseo kyo kĩmamĩnũka. Kemba nũnoka ũmũnthĩ, maũndũ nĩmavĩndũkĩte. Lakini next time, ũkoka, Ngai akaũtonyethya. But tunawapenda sana. Oh, yes. Alafu pia sisi tunawapenda. Mekwĩthĩa va katika social media accounts yaku? Ndika YouTube nĩtwa Phyllis Mũtĩsya. Na walika Facebook nĩtwa Phyllis Mũtĩsya. Walika Twitter nĩ Phyllis Mũtĩsya. Instagram na TikTok nĩ ovo. TikTok ĩkũ? Ai, tũkomana. Tũkomana, by the way. Nĩ nakwa nĩnalikiswe yo. Nĩ director wakwa wĩtawa Collins. Yeah. Kwa nambĩie twĩkale kũu. Kwa tũkomana kũu. No. Tũvokesye Fortune Mwikali, nĩmwona vano mwanake asoivĩte. Athyaa, ile nyanya yoneka. I'm so happy. Thank God for everything, by the way. Kethya mashabiki maku mũno mwa, noimatavye o kaũndũ. nĩmwĩa ata, nĩw'ĩte ũtanu mwingĩ mũno ndyamũkethya. Na namwĩa nĩ mũvea mũno kwa ala mũvikĩte athĩ, na ala mũtanavika nĩnĩsĩ nĩkwĩtha nĩkũkwatana mwĩ vata nakwa. Nakwa nĩ vata nenyu mũno. Na nĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ kyathĩ nĩkyaĩla ũndũ ũla nguaa mboya na ngoo yakwa yanĩwa. Na kĩna nemba mbingĩ na andũ nĩmoka mangwata kw'oko, kwoou ũsu nĩ ũndũ mũnene mũno. Yeah. Itwatie tuona mashimo. Ai, yani kyathĩ kĩno kĩvikĩtwe mpaka i mashimo, yani mashimo kũu no tũmatonyie. Mũtonyi wa maima. Na twatie kuona masekete, masekete ĩ vandũ, ĩ vandũ by the way. Nĩ ũkũlya ĩ. Ũtonya ũtavya mashabiki maku ata? Matavye mo kaũndũ ma ala mekw'o na ala matanavika, ala maũsapoti. Ala mekw'o na ala matanavika, monthe manye nĩmendete mũno, nĩnamanya mambonia wendo mũnene ũmũnthĩ na kũexpectia. But nĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ nĩmavika na ala matanavika, at least nĩnona ũndũ mashambikie ũndũ ũsu w'onthe, na nĩw'a mũvea mũnene. Kwoou Ngai namathima na imatongoesya na imanenga vinya. Wathi ũũ wa Ngwangwa, ve mũndũ ũnatwĩie wawinĩie inya waku. Na nĩkilie o kamera kaitũ twende no tembeanga tuona mamu. Hey, area. Yeah, ma'am. Area. Yeah, area. I think somewhere. Please, mũndũ ũmwe director wakwa tũtetheesye na tũmanzie vala Ngwangwa wa Fortune wĩ, ikenda wĩse kwĩthĩa nake no woka atũtavya kĩndũ. Na by the way, o twende no nena, twĩsuka no vanini, ũsu nĩ nyaku. Yeah, that's my real. Ũsu nĩ inyakwa, ũla ũnzyaĩte mwene. Mwana athi akelĩtu, mwa athi akanda 18. Nĩkũsũvĩwa nesa, twĩ asyai menyu nesa, na mwĩmanenge mũuo. Mwone maĩkala twĩlĩtu. Ĩĩ. Yeah, ethe aili sister wakwa. Shabiki ekai nĩmũtavye, inya Fortune tyo mũmwona vaa, athi kelĩtu kanini, kelĩtu under 18, eh? Ona Fortune nĩkwatia masianĩsyo na mami. Masianĩsyo na mami, oneke na tũmyaka. By the way, itwatia pia tuona rafiki waku wĩtawa Riziki. Grace Riziki. Grace Riziki, ndĩsĩ kana no ethe nukie? Ai, ndani niko nĩkwenũkĩte. Area. Yeah, she's my best friend, you know. Oh, yes. By the way, ai, mamũsoivĩte. Ooh, ai. We. Yani, ekai nĩmũtavye, nguo isu, nguo ino mwĩkĩte, by the way, itonya kwĩthĩa sya mbesa ta sianu. Nguo ino nyona ndiameona vandũ. Hii ni 45,000, 45,000. Baitũ, nyie, yani, ũmũnthĩ ona ndina kĩndũ kĩũmũtavya. Ndina kĩndũ kĩũmũtavya. Kũ itona inya Fortune, inya Fortune no ũtũthengee vano vanini. Kenda wĩse kwĩthĩa no watavya, no wakethya mashabiki ma Fortune Mwikali. We, karibu mũno mwa, karibu mũno, karibu pio. Karibu pio. Amba ũkethya mashabiki ma Fortune Mwikali katika kamera kaya kaitũ vaya mwa. No matavye o kaũndũ. Maikwamini kana nue. Matavye, matavye vaya, makethye mũno. Imakwĩloelete, by the way. Mashabiki ma Fortune Mwikali. Kana mũkethye. Nasya ninyie inya Fortune. Kwa masyĩtwa makwa nĩtwa Martha wa Mũsyoka, ninyie inya Fortune. Ndiĩsĩ. Nũkũlya atĩĩ, nũkũlya atĩĩ, nũkũlya atĩĩ, eh? Kalwathi kaa nũketawa Ngwangwa nĩwe wainĩiwe. Mũthenya ũla weewie winĩiwe wathi ũsu ĩ, weewie ata ngoonĩ yaku mwa? Kana atĩ ainewie mũyo mwingĩ mũno. Nũndũ wa kwĩthĩa kelĩtu kakwa ĩkambinĩe wathi. Nĩ vaasa vala tumĩte. Na Ngai atũtethya twoka twakĩlany'a. Yu nĩkeewie katonya ũmbinĩa wathi. Na nĩneewie wathi ũũ nĩwe wangita mũno. Nĩkwĩthĩa kanasye kana kaĩ vevanĩ. Nũndũ syĩndũ imwe ila kainĩte ona twavĩtĩlaa, navĩtĩlaa nako, kateĩsĩ. Ke kanini. Ke kanini. Na yu ĩla waũkie aneneva nesa kwĩw'a ila syĩndũ asivuany'a. Nĩneewie asinda wathinĩ asivuanĩtye. Nĩenethĩa Ngai wa syama. Kana asye kana nthĩnĩ wa kĩmbithĩ kĩĩ kya Ngai nĩwĩthĩaa aumbĩkĩte kĩndũ sikalĩ mũno. Nĩkwĩthĩa mwana ũsu wakwa kuma e mũnini ndyeesĩ kana nũkũmĩla na talendi ya wini. Ĩndĩ nĩmũkeete na kanisa, na nĩneew'aa akwina mũno mbathi o ii sinawa. Kwa Rose Muhando nĩneew'aa asyendete, ingĩ akwĩw'a sya Ngai akwina, nĩwatongoesya Sunday nesa. Ĩndĩ yu kĩla kyeethĩaa kĩ na vinya nĩ kwĩthĩa ona mũsyĩ atinda o ainĩte. Yu kwĩthĩa saa ingĩ nĩw'a nĩnoie. Nũkũndonthela ngũmũlũngya. Ĩĩ. Nũndũ nĩnoie kwinĩwa. Yu nyie ndyeesĩ kana ĩ talendi wĩ nayo. Na twathi kanisanĩ kwĩthĩa nũkwenda kwina mũno. Yu nasya kana Kĩla ndonya kũneena nĩ kwasya kana we mũsyai ũla wĩ vandũnĩ vaa, kana ũla wĩthĩe mbĩthukĩĩsye, ĩa mwana waku nesa na ũmwathanĩa kĩndũ kĩseo mbee. Kĩla ũkathanĩtye ũkakwata. Nĩkwĩthĩa nĩndilikanaa numĩte vaasa na matatwa maingĩ, na wũmĩĩsyo mũnene Ngai andethetye ngũkea syana isu syakwa. Lakini nĩnaie Ngai ndethye nũndũ nĩnendete kanisa, namwĩa Ngai wakwa, vaa kwakwa vakaumĩla kĩthima kĩonyusa wĩ kĩla mũndũ w'onthe kya ũtangĩĩo. Ĩndĩ nĩtũngĩaa Ngai mũvea nĩkwĩthĩa ũla ũndũ namũtavisye waanĩisye. Nĩkwĩthĩa kĩla ndunia yu kana kona ikotenya sya nthĩ, vai mũndũ ũtew'ĩte kĩthima kya thayũ nthĩnĩ wa mũsyĩ wakwa. Nũndũ wathi nĩ ũtavany'a na nĩ wathani. Vala vonthe wathi ũsu ũvikĩte wa kelĩtu Mwĩkali Fortune, nĩnĩsĩ kana nĩmũkwatĩte wathani na mwakwata ũtavany'a. Ĩĩ. Yu, eka ũtũkũlye o vanini. Wĩsĩ, woneka kana mashabiki maitũ maũsisya, yani ũthia kelĩtu o kanini. Wĩsĩ nĩ kweli? By the way, vano ũsyaanĩsw'e na mashabiki maitũ, mashabiki maitũ maitonya kũamini kana myaka ĩla wĩ nayo nĩ yaku. Nĩ ũkũlya ĩ? Kĩmbithĩ kyaũ? Kĩmbithĩ kyaũ mwa? Ala ũtũtavya. Nũndũ nyie no nende mami wakwa ekale taku. Ndinasya mami wakwa i mũkũũ, lakini no nende ekale taku. Secret kyaũ mwa? Kana kĩmbithĩ kyaũ? Yu nyie kĩla ndonya kũneena no kwasya kana nĩ mumo wa Ngai. Ngai ũmbw'ĩkĩte na mumo. Nĩkwĩthĩa kwa myaka nĩ nayo nzeo. Nũndũ inasya kana Fortune nĩwe wa katatũ kwakwa. Fortune nĩwe wa katatũ? Na atwĩa nĩwe wa mbee. Fortune nĩwe wa katatũ kwakwa. Ve anake elĩ me mbee. Na Fortune nĩwe wa katatũ, na nĩwe kelĩtu kwakwa. Ndi kelĩtu kangĩ, we mũkũna no eli maita kwa eli, kwa eli. Ĩyo kĩtumi ũkwendete ũu, by the way, twamanya kĩtumi kĩla ũkwendete ũu. Yu, kĩla ndonya kũweta nĩ kwasya kana nĩ mumo wa Ngai, na kũvoya Ngai o kũsũvĩa, nĩ kana akũnenge vinya na ũkwongela mĩthenya ya kwĩkala vaa ungu wa sua. Na kwa Ngai kwĩ kĩla kĩndũ kyonthe kĩla ũvoyaa Ngai kyo kũnengae. Ngai nũkũnengae mwĩĩ mũseo, ũte wa ũkũa mĩtũkĩ. Nĩkwĩthĩa aingĩ masyaa kana ninyie mũkũa wa Fortune. Lakini ndi mũkũa wa Fortune. Fortune nĩ kana kakwa. Nĩmũkuĩte o nesa ũla ũndũ mũsyai ũkuaa mwana myei 9, na ngamũsyaa nesa. Yu ti mwĩĩtu-a-ia, ninyie nĩ inyia-ake. Yu nĩ mumo wa Ngai ũnzũvĩĩte ngekala nĩ na mumo wa Ngai. Fortune anatwĩie ĩ, anatwĩie kwoo vandũ vetawa Kamũw'ongo. Amba ũkethya andũ ma Kamũw'ongo mũno, ala matonya kwĩthĩa matwĩthukĩĩsye. Makethye mũno andũ ma Kamũw'ongo, vandũ vetawa Kamũw'ongo vandũ vetawa ata? Kwa Kathũkya. Makethye mũno, nũndũ mekwĩtha maitwĩloela. No ina, ĩnĩ maendee no twĩloela ona oyu. Makethye mũno mwa. Kanasye andũ ma Kamũw'ongo na kwa Kathũkya, nĩnamũkethya ta inyia Fortune Mwĩkali. Nĩ Martha Mũsyoka, nĩnamũkethya. Na ngũsyoka nĩkethye o anyanyae makwa me vau kwa Kathũkya. Nĩngũkethya mama wĩtawa Ndanu wa Mũlandi, na ngũsyoka nĩkethye mama ũngĩ wĩtawa Njeri wa Mũtati, na ngũsyoka nĩkethye mũtumĩa ũngĩ wĩtawa Mũthwii wa Kĩmwele. Nĩnamũkethya. So, mashabiki maitũ, kana mashabiki ma Fortune Mwĩkali, mwasisya vano mbee wakwa nĩna mũndũ ũkwĩtwa Fortune Mwĩkali na nĩna inya wake. Fortune, nĩenda ũtavye mashabiki maku, nĩenda wathe mami kĩndũ kĩmwe mbee wa mashabiki maku. Kĩndũ ũtaamwatha. Na no tũkwĩtha tũkwatĩe tũmanye kana ĩwĩkie ũndũ wathanie vano. Matavye ũndũ. Okay. Ma, ndisĩ kana ĩno yĩkwĩkala kwaku ngũmanza mũsee. Ĩĩ, nĩnamwatha, ĩndĩ ndyamwatha kĩu. Ĩĩ. Ĩĩ, namwatha. Mami twĩew'a. Ngũmanza mũsee. Weew'a mũsee itũmũmanza. Nyie twĩthaa nake, kwoou itũmũmanza ũkũũ Nairobi. Kwoou, shabiki sitũ, kana shabiki sya mũndũ wĩtawa Fortune Mwĩkali, ũmũnthĩ twĩ launch album ya Fortune Mwĩkali ĩtawa Ngwangwa, na Ngai amũathime pyũ, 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 aũme. Ĩkalaniai naitũ.